Ралӕууыд 1993 аз. Хуссар Ирыстоны уыд карз зымӕг, ныууарыд стыр мит. Ирыстоны дыууӕ хай иугӕнӕг фӕндаг Транскамыл ӕрвылзымӕг дӕр бирӕ зӕйтӕ ӕрцӕуы. Фӕлӕ ӕзмӕст дуджы уыдоныл хъуыды кӕнынмӕ кӕй ӕвдӕлд, кӕд ӕмӕ-иу арӕх адӕмы цард дӕр ахастой, уӕддӕр сыл адӕм кӕмдӕр ахуыр дӕр систы. Уадиссаг сӕ ницӕмӕуал дардтой. Зӕй-иу куы рацыд, уӕд-иу бӕлццӕттӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕ дӕр нал акодтой, фӕлӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ. Хе та-иу зӕйты сӕрты ахызтысты къахӕй иннӕ фарсмӕ. Фӕлӕ 1993 азы дыууын ӕвдӕм январы ӕрцӕугӕ ӕвирхъау цау рауад бынтон ӕндӕрхуызон. Буронӕй Ручъы фцӕгмӕ уыцы иу рӕстӕджы рацыд цалдӕр стыр зӕйы ӕмӕ ӕнӕхъӕн фӕндаг бамбӕрзтой. Кӕм ауӕрстой сӕ разы бахауӕг адӕмыл дӕр. Галеройӕ куы ныххызтыстӕм, уӕд нӕ уым баурӕдтой зӕй, дам, хафы трактор ӕмӕ, дам, гыццыл фӕлӕуут. Ма рахызтыстӕм ме мбал Борикимӕ зӕн фӕкӕсӕм, кӕд исты феххуыс хъӕуы, уӕд сӕм зӕн фӕкӕсӕм. Мӕ сӕ сурмӕ ныччыдыстӕм. Мӕныл афтӕмӕй иу зӕйргӕпп кодта, афтӕ зӕгъун мӕ стыр зӕй уыди, фӕлӕ военный машинӕйы фӕстӕ баст уыдис Жигули. Гаглойтӕ ссыдысты, ӕндӕрӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын, фыдмӕ фырт. Лӕппу лӕууыди, фӕлӕ фыд мидӕгӕй уыди. Ӕмӕ хаусы машинӕйӕ ачахста зӕй. Ма фӕлӕбурдтам, кӕмӕн куыд йӕ къухы уыдис лопаткъатӕ ӕмӕ фӕйнӕгы гӕбӕзтӕ ӕмӕ фсӕйнаг гӕбӕзтӕ ӕмӕ алчидӕр къахын байдыдта. Мӕчыгӕн бакъахтаиккам рдӕгийонг, афтӕмӕй нӕ иннӕ зӕй рыййӕфта. Мӕнӕ разы цыдӕриддӕр тракторӕй дӕр ӕмӕ КАМАЗӕй дӕр уыдис, уыдон иууылдӕр систа ӕмӕ сӕ комауидӕг кодта адӕм. Ралыгъдыстӕм, рагӕппытӕ ма кодтам. Ирын рацӕгъгӕйӕ уыцы адӕймаг ферох и, уымӕ зӕйбын адӕймаг ис ма уый къахын хъӕуы, уый ферох и. Уымӕн ӕмӕ уый ӕппӕт адӕмы зӕй ахастам ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи уырдӕм аппӕрстам. О, мӕджы тӕккӕ дӕр фӕндагыл иу сомихагы Афтӕ йӕ къанжолыл къах скъуырдтон, афтӕмӕй йыл фембӕлдтӕн. Мӕн нӕ афтӕ зӕгъон, мӕ бирӕ мит уыди, уӕлӕмӕ зынди йӕ чъылдым. Фӕлӕ ӕз нӕдӕр хатгӕ фӕкодтон адӕймаг у ӕви, фӕлӕ мӕ фӕстӕ ме мбал Танделаты Борик ссыдис ӕмӕ йӕ уый ауыдта, мӕ схӕссыди къанжолыл, мӕ фелвӕста. Гыццыл ма козодой фӕхуыдуг уыдаид, уымӕн ӕмӕ йӕ уый не мбӕрста. Зӕй рӕсыди, уый федта, фӕлӕ не мбӕрста, арф ныгӕд у или уӕлӕнгай уый йӕхӕдӕг дӕр не мбӕрста, уымӕн йӕ зӕхх миты уыди. Къуайсайаг Битеты Людмилӕйӕн январы кӕрон хъуамӕ уыдаид чындзӕхсӕв. Сӕ чындзӕхсӕвы размӕ ӕвзонг лӕппумӕ чызг ӕртӕ бон раздӕр цыдысты лхӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ йӕ фыд ӕмӕ сӕ сыхагимӕ. Куыд алкӕцы ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ, афтӕ уыдон дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ чындзӕхсӕвы бонмӕ. Сӕ сӕрты зылд алыхуызон рӕсугъд фӕндтӕ, уый ӕнхъӕл та кӕцӕй уыдысты, ӕмӕ сӕ чындзӕхсӕвы боныл уым кӕй сымбӕлдаиккой. Мӕ фыдӕн иунӕг чызг уыдтӕн ма, куыд, куыд фӕзӕгъын, хъуамӕ сыдӕр сорыстойтӕ иунӕг чызгӕн дзӕбӕх стыр чындзӕхсӕв хосыдыстӕм ӕртыччаг усы фӕндогыл Ма хаусы бун бахаудыстӕм зӕй соботы донӕн хъумӕ уыдой чынджӕхсӕв. Тыхст уавӕрты бахауджытӕн сӕйраг вӕййы раст хатдзӕгтӕ скӕнын, фӕлӕ ахӕм ӕвирхъау уавӕрты бахауджытӕн фылдӕр хатт сӕ бон ницыуал вӕййы аразын. Тых дымгӕ, мигъ, уазал ӕмӕ зӕйтимӕ карз тохы бацӕуджыты уӕззау уавӕр зонгӕ дӕр ничи бакӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕххуысмӕ дӕр никӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕархайынц сывзӕргӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Нӕхи бынмӕ аппӕрстам ӕмӕ уым райдыдтам къахӕн. Фыццагыдӕр, значит, ӕрмӕст йӕ къӕхтӕ уӕлӕмӕ кӕмӕн зыны, чи йӕ сӕр миты бын кӕмӕн и, ахӕмты уал райдыдтам къахӕн. Уымӕн ма бирӕтӕ уыдис ахӕмтӕ, кӕсытӕ ӕрдӕгӕй уӕлӕмӕ зындысты уӕлӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕвджын ис, йӕ сӕр бынӕй кӕмӕн уый та хуыдуг кӕны. Афтӕмӕй акуыстӕ кодтам рдӕг сахат. Рдӕг сахат уымӕй фылдӕр нӕ бакуыстам. Куы куы ма нӕ бауагътаиккой, уӕд ма гӕнӕн ис мӕ уым ма джиу грекъаг чызг уыдис, 16 азы чызг. Мӕ Мохави Нӕ хъуыди ма уыдизӕн хай ма исердӕм нӕ къухы бафта, уымӕн ӕмӕ сын сӕ машинӕ куы ссардтам, уӕд устытӕ иуы, сылгоймӕгтӕ иуы фервӕзын кодтам, сбырын ӕй кодтам, систам ӕй, скъахтам ӕй, ӕмӕ Битеты Люда чи у, уый уӕддӕр медсестра у, зыдта, куыд архайын хъӕуы, дӕттидта. Ӕмӕ кӕд ныссау мӕ ныцъӕхи, уӕддӕр ӕй сулӕфын кодта. Зӕй йӕ уыйбӕрц ныскъуыдтӕ кодта ӕмӕ йӕ уӕлӕ дзаумӕттӕй ницыуал уыди. Фӕлӕ нӕм сдзырдтой, тӕссаг, дам, у иннӕ зӕй ӕмӕ, дам, уӕлӕмӕ рахизут. Мӕ схызтыстӕм афтӕмӕй уӕлӕмӕ. Хъыгагӕн, уыцы молодой чызг баззадис зӕйы бын, абон дӕр ма лӕгхӕус фӕндагыл куы фӕцӕуы, ӕй куыдфӕнды дӕр ӕрхъуыды кӕны. Ацы адӕмы къордӕй дарддӕр ма уыцы бон зӕйы уацары бахаудысты Бурон ӕмӕ Ручъы тъанелы хсӕн хъахъхъӕнӕг ӕфсад ӕмӕ милицийы постытӕ. Уыдон тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджыты службӕ уайтагъд сызмӕлыдысты. Базӕ ӕвӕрд ӕрцыд Буроны, фӕлӕ арф миты бацӕуын цалдӕр метрӕй дарддӕр БТР-ы бон дӕр нӕ бацис. Зӕйы тымыгъ ӕмӕ уыцы арф мит архайыны фадат никӕмӕн лӕвӕрдтой. Къасарагомы ма зӕй фӕласта ӕнӕхъӕн автобусы дӕр. Тыхстдӕр сахаттӕ та гъеуӕд райдыдтой, уымӕн ӕмӕ сӕфтӕл сӕ сӕфтӕ тӕфсын байдыдтой, психикон ӕгъдауӕй чи фӕедис, фӕкъуырмагонд нӕ, ахӕмтӕ дӕр сӕхи уже куыддӕр агрессивнее вдӕстой, сӕхи займӕ ӕппӕрстой, не мбӕрстой, сарӕзтой ӕви не мбӕрстой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уым милицӕйӕн наряды чи сыди, уыдонӕй иу Азербайджаны цыди тӕтӕйраг Тофик йӕ ном. Мӕ уый хистӕрӕй сывӕрдтон, мӕ сывзӕрста уый йӕхицӕн салдӕр адӕймаги, кӕстӕ сӕ хъус дардтой, цӕмӕй паникӕ ма ацӕуа. Куд медицинон хугъофтӕ ӕз кӕдфӕнды дӕр фӕндогыл сӕуун, хъума мемӕ мӕ хостӕ хӕссун. Бинтъи дӕр зӕрдӕй хосӕй самый необходимый швейл дӕр вӕййынч мӕ сумкӕйы. Зӕншынавӕй фӕндогыл лӕг фӕтыхст, дын сӕмӕй офтид къухӕй йын сочоросджына. Гъеуӕддӕр офтӕ уыдысты мемӕ. Мӕ цылозылдтӕн, кӕмӕн рыстурумӕнтӕ, кӕмӕн сыхуз, кӕмӕн сыхуз, офтӕ сӕрбастун кодтон. Ахӕм боныгъӕды ӕфсӕддон уӕззау техникӕйы бон дӕр нӕ вӕййы архайын. Группа сарӕзтам, цӕмӕй спасательтӕ ма ссӕуой. Гӕнӕн уыдаид иу фондз лӕгӕй, ӕхсӕз лӕгӕй. Уыдис афтӕ ӕмӕ иу дӕсӕй дӕр рацыдысты. Фӕлӕ нӕм фӕстӕмӕ жопт хӕссӕг ничи уыди. Мӕнӕ зыдтон, кӕй арвыстон, уыдон Буронмӕ ныххӕццӕ сты или уыдон дӕр искуы зӕйы фесӕфтысты, уый нӕ зыдтон. То есть хабархӕссӕг нӕм ничи уыдис. Исчи нӕ агуры ӕви нӕ агуры, ӕви дӕр нӕ зыдтон. Хӕхты хсӕн бынтон ӕнӕбастдзинадӕй цы адӕм баззадысты, уыдон ӕвӕрд бирӕ уӕззаудӕр. Ацы адӕм равдыстой стыр адӕймагдзинад ӕмӕ цӕвиттон царды сӕраппонд тохгӕнгӕйӕ. Машинӕты бензин нал уыдис, печтӕ нал куыстой, хӕринаг никӕмӕ уыди, дон никӕмӕ уыди. Мӕнӕ Танделаты Борикимӕ коммӕ ныххызтыстӕм, цӕмӕй дон схӕссӕм рынчынтӕн. Мӕ схастам дон, фӕлӕ йӕ сӕрыл бадт уыди соляркӕйы слой. Куыд фӕлӕ нуӕзтам афтӕмӕй, уымӕн мӕ машинӕтӕ доны уыдысты иууылдӕр мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ масло дӕр мӕ сӕ соляркӕ дӕр уырдӕм калди. Хӕринагӕй дӕр мох нӕхӕдӕг кӕрзын никуы бахордтам. Сыдӕртӕ-иу сарӕзтой, мӕнӕ лӕппутӕ-иу ныцъӕлтӕ кодтой машинӕйы бортытӕ, сыдӕр хъилтыл-иу сарӕзтой, сыдӕр хӕринӕгтӕ ссыгътой орт. Ӕмӕ-иу хӕудонӕй сыдӕр куы сарӕзтам, уӕддӕр-иу сӕ фыццаг рынчынтӕн байуӕрстам мӕ сӕфтӕн, уыдоныл бахӕрой мӕ уыдон кӕд гыццыл фӕедоиккой, фӕфидардӕр. Уыцы рӕстӕджы Владикавказӕй базӕмӕ ӕртахт Остъаты Инал. Уый уайтагъд йӕхимӕ райста стыр бӕрндзинад ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ ацыд тыхст адӕмы агурӕг. Инал нӕма зыдта, хуссар ирыстойнӕгтӕ дӕр та кӕй бахаудтой уӕззау уавӕры. Йӕ куыстон аэропорт Бесланы тӕхджыты къорды хистӕр уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм фӕнджӕм бон райсомӕй фехъусын кодтой афтӕ-афтӕ тӕхын хъӕуы ӕврдӕм, ахӕм-ахӕм фыдбылыз ӕрцыди. Мӕ уыцы бон ратахтӕн ирвӕзын кӕнын адӕмы. Тынг ӕвзӕр бон уыдис, тынг тымыгъ уыдис, мит уарыди, къӕвда хӕццӕ хафта, дымгӕ. Мемӕ ратахтысты йӕ Дзӕуджыхъӕуы хицауад хистӕртӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Ӕмӕ Буронмӕ батахтыстӕм ӕмӕ Буроны Куыд загътой, афтӕмӕй адӕм кӕмдӕр баззадысты, фӕлӕ кӕм, уый ничи зыдта. Мӕ мах хъуамӕ ацыдаиккам фӕндаг-фӕндагмӕ, федтаиккам, цы ран баззадысты адӕми. 2% дӕр мӕ нӕ уыди ныфс, ма ардыгӕй удӕгасӕй исчи асӕвджини. Галиуырдыгӕй дыл зӕйсӕвы, рахизырдыгӕй дыл зӕйсӕвы, ема куыд ма уыди гӕнӕн, что джырайвӕрзай. Мах ӕрмӕстдӕр хӕусы хъуыддаг ссардта, что сыкъӕзӕхы бын уыдыстӕм, иу уыдис мӕнӕ афтӕ шулкы хуызӕн, шулкы хуызӕн. Мӕ иу зӕй куы рацыди, уӕд-иу кӕнӕд галиуырдыгӕй фарс фӕци, кӕнӕ та рахизырдыгӕй фарс. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иу айвӕрстыстӕм. Милици сӕрацитӕй фехъусын кодтой, адӕм кӕй салдысты уазалы ӕмӕ сын верттӕхӕджы фӕрцы дӕр кӕй нӕ уыд севакуацигӕнӕн. Митыл цӕуӕнтыл сӕм ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр бонмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ уыдаиккой. Уӕд та Инал сфӕнд кодта дыккаг хатт бафӕлварын. Северный порталмӕ батахтыстӕм. Ӕмӕ Северный порталы афтӕ информаци цымыдисмӕ дам адӕм цыдӕй мӕлынц, войнитӕ дӕр, скълӕдтӕ зӕй фӕласта, ӕмӕ дзы сӕфтӕ дӕр ис, зиӕнттӕ дӕр, ӕмӕ хӕрд не сис ӕмӕ адӕм сагъды кӕнынц. Комы басан нӕ бон нӕ басис. Хицауад дӕр немӕ уыдис, ӕмӕ Буроны фӕстӕ цы уынгӕг ком и, ахӕм бахизӕн нӕ уыдис, уӕлдӕр цы стӕхӕн нӕ уыди, уымӕн ма къӕдзӕхтӕ уыдысты мигъты бын ӕмӕ нӕ зындысты. Ӕртыккаг бон нӕм вертолеты хъӕр ӕрбайхъуысти. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр ныфс бахсыдис, раз вертолеты хъӕр ссыди, уӕд рох не стӕм чидӕр нагуры. Фӕлӕ коммӕ куы акастаис, уӕд 10 метрмӕ лӕг-лӕги не взӕрстон, а вертолет куыд хъом ӕрбада. Йӕ хъӕлӕба ссыдис, ссыдис, фӕлӕ сте бамыр и, атахт фӕстӕмӕ. Уӕддӕр нӕ ныфс насасти, сыстадыстӕм ӕхсӕвы, райстам лопаткӕтӕ ӕмӕ райсоммӕ сцӕттӕ кодтам вертолетный площадкӕ. Уӕд та батахти, уӕд кӕм ӕрбадауин бынат саразӕм. Фӕлӕ иу хъызт уыдис, мӕ иу площадкӕ скъахтам. Уый-иу дыууӕ-ӕртӕ сахаты фӕстӕ фӕстӕмӕ байзади. Ӕхсӕвыл зӕрд нал сау, ӕхсӕв-иу бынтон байзади, фӕлӕ-иу бонӕй дӕр-иу ӕй кӕй скъахтам, уый-иу байзади. Стыр профессионализм равдыста Инал. Иуцасдӕр йӕ верттӕхӕг хӕхты хсӕн тахт фӕстӕмӕ, ома йӕ къӕдзилырдӕм. Бантыст ын фӕстӕмӕ базӕмӕ ӕрбаздӕхын. Мӕхӕдӕг дӕр нӕ уыдтӕн уигъӕлмӕ. Дымгӕ систа мит, нӕ агуырд мит уыдис мӕ систа мӕ виппайд не солӕудтон, зӕхх нолӕудтон мӕ або телты хсӕн. Голливудги къӕдзӕх, мӕ рахизырдыгӕй дӕр къӕдзӕх. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы хъуамӕ экипажӕн зӕгъай зӕхмӕ зӕхх нолын суи. Цӕмӕй йӕ экипаж зона, ӕмӕ гӕнӕнимӕ рахизырдыгӕй чи бады, уый гӕнӕнимӕ уына. Ма цӕмӕй управление уже райсомӕ уый кӕсо зӕхмӕ. Мафта куы загътон, зӕхх фесӕфтон, уӕд рахизырдыгӕй чи бады, уый февнӕлдта управлениемӕ ӕмӕ хафта сбуд-буд кодта вертолет ӕнӕ Йын тӕрсгӕ фӕкодта, мӕнӕй дӕр молодой уыдис, ӕмӕ раджы фӕци училище. Ӕмӕ хафтаны дӕлӕвӕлӕ кодта вертолетмӕ. Ӕз або исчердӕм куы фезмӕла вертолет, одномӕгӕй сӕмбӕлджени. Уӕлӕмӕ телтыл рахизырдыгӕй галиуырдыгӕй къӕдзӕхтыл. Мама адӕймагӕн йе монтӕй уыдис мӕ хӕфсы заправочный крышайы цъупп хафта ауыдтон, куыд мӕнӕ мӕ састыл фӕхӕцыдис. Мӕ кӕсын вертолет фӕсӕуи уырдӕм. Мӕ фӕстӕмӕ чахстон ручкӕмӕ управление, штурвал майнафта брос управление. Ме фиахт кодтам, хиат офта сабыргай, сабыргай, сабыргай хӕвси точка, мол фесафун офтамӕй команда раттун груз на землю. Ма груз раппӕрстой. Ӕма сте сабыргай, сабыргай хафта телтӕм кӕсын, телтыл ма уӕле чудун, ма сымбӕлм офтӕ ӕхсистӕммӕ. Салоны чи бадтис спасательты хистӕр дӕр уым бадтис мӕ. Ай видама кабинӕмӕ хъӕр кӕны. Провода над нами. Мой механик загъта, не волнуйся, Инал видит. Мах афтӕмӕй сабыргай-сабыргай ахызтыстӕм. Ӕмӕ хӕвсы случай фӕстӕ управление уже бурге куы ахызтыстӕм, уӕд управление радтон. Занрулӕфон гыццылмӕ. Йӕ рахиз тӕхӕгмӕ радтой ӕмӕ мӕ уӕрджытӕ хафт-хафтӕ кӕнынц, зӕрдӕ скӕнынц. Йӕ фыццаг бафӕлвӕрдтон, ой, коленки там тряслись. Вот я дай фыццаг хатт бамбӕрстон, что это такое. Мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм та ӕмӕ Хетагуров афтӕ абон дам тӕхӕн бар нал ис, тынг ӕвзӕр уавӕртӕ дам сты, ма дам ноджы адӕмы куы ныццӕгъдӕм. Ма дам абон тӕхӕн нал ис, ма дам райсом кӕд бон фӕхуыздӕр уаид. Тыхст уавӕрты бахауӕг адӕмӕй ма 5 суткӕйы фӕстӕ исчи удыгас уыдаид, уый ӕнхъӕл ничиуал уыд. Уӕдмӕ базӕмӕ ӕрдӕгсалдӕй фӕхӕццӕ сты фӕдисӕттӕ. Инал куыддӕр фехъуыста фӕдисӕтты уац, афтӕ фехӕлдта ӕппӕт бардзырдтӕ дӕр. Фӕссихор изӕр кодта, афтӕмӕй адӕм кӕм баззадысты, уырдыги ӕвзонг лӕппутӕ рахызтысты тынг ӕвзӕр уавӕрты. Нӕхъӕн суткӕдон фӕцыдыстӕм. Ӕрбахӕццӕ сты Буронмӕ. Мӕм ӕрбацыдысты мӕ мын афтӕ: Ахӕм адӕм, ахӕм ран баззадис иу дӕсмӕ дыууиссӕдзы бӕрц адӕм, сӕфтӕ, сылгоймӕгтӕ. Фӕнджӕм бундон у абон. Ӕмӕ, дам, сысузы уый дӕр сын нал ис, сыхӕры уый дӕр сын нал ис. Ӕмӕ уыцы ран, уыцы бӕрзонд ран боны температурӕ уыдис минус 20. Мадам мадам ӕхсӕв куы баззайой, абон мадам куы баззайой, уӕд дам ныссӕлдзысты райсом адӕм никӕуыл баййафдзыстӕм удӕгасӕй. Мӕ ныззагътон, гыццыл фӕлӕуу, мӕнӕ хицауад ацӕуй, кӕннод бын радтой тӕхын. Мӕ хицауад ацӕуй мӕ бафӕлвардзыстӕм ма иу хатт, ӕртыккаг хатт бафӕлварӕм, бахизун ӕддӕр уыцы уынгӕг комы. Дзырд адӕмы цардыл куы цӕуы, уӕд ма бардзырдтӕ та кӕй фендавынц. Ӕмӕ Остъаты Инал ӕвӕстиатӕй, ӕварстайӕ атахт йӕ адӕмы митындзӕй уацарӕй ирвӕзын кӕнынмӕ. Хицауад рацыдысты ӕз лӕппутӕн сӕ загътон, ды рацӕудзынӕ мемӕ, мӕм равдисдзынӕ кӕм сты адӕмы. Мӕ ирвӕзынгӕнджытӕй дӕр иу ракодтон, цӕмӕй вертолеты бирӕ адӕм ма уа, фӕстӕмӕ здӕхгӕ, цӕмӕй фылдӕр раласой адӕмы. Ӕмӕ сын загътон, ирвӕзынгӕнӕгӕн загътон, иу бочкӕ нафти сывӕрут вертолетыл ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Нӕ бон куы нӕ уа ӕрбадынмӕ сӕ куы нӕ раласӕм, уӕд сын хӕрдзон, цӕмӕй ӕрыппарӕм. Мах афтӕмӕй ӕртыккаг фӕлвӕрд бакодтам ӕмӕ батахтыстӕм коммӕ. Боныгъӕд ноджы февзӕрдӕр и, фӕлӕ адӕм ахӕм уавӕры сты, уый уӕддӕр куыдфӕнды, сфӕнды, уӕддӕр хъуамӕ бахизӕм уыцы коммӕ, сӕм бахӕццӕ адӕммӕ. Кӕд сылгоймӕгтимӕ сӕфт уӕддӕр раласӕм, нӕлгоймаг уӕддӕр нӕлгоймаг у. Ивӕрзыны хъуыды дӕр ничиуал кодта. Уым ахӕм уавӕрты уыдыстӕм. Мӕл ничи дӕр хъуыды кодта, что изӕрмӕ мо хӕсгӕ дӕр акӕнджыстӕм, уымӕн ма шы быноты уыдыстӕм, уышы быноты. Зӕйтӕ шыдысты ошырдыгей дӕр, ошырдыгей дӕр. Мӕ кӕрӕзил куы сымбӕлдысты фӕндагыл, уӕд-иу ортау сахартау калдтой, ортиу ссыгъди сӕ фембӕлдӕй. Мӕ мох машинаты боцтӕм, мӕ кӕрӕзир чохстом, кӕд нӕ зайоскъӕфат дӕр иу мохстуджыстӕм офта, мӕнӕ кӕд иумӕ ссориккой, мӕнӕ нӕ пырхытӕ уаиккам, уеддӕмӕ сордыл ничиуал хъуыды кодта. Хаусы комы ахӕм бынӕттӕ ис мӕ комӕн йӕ фӕтӕн дӕр дӕсмӕ 200 метр дӕр нӕ ахӕм ис мӕ зӕхмӕ тынг ӕввахс. Уӕлӕмӕ схизӕн нӕй, мигъты сӕрысуад. Уӕддӕр ницы зын вообще дӕр. Мӕ афтӕмӕй, цӕмӕй вертолет иуырдыгӕй дӕр ӕмӕ иннӕрдыгӕй дӕр къӕдзӕхыл ма сӕмбӕла. Ахӕм цӕуы высоковольтный линия, тъогы линия. Ӕмӕ бынӕй зӕхх митӕй урс нӕумӕ. Бынмӕ йӕ сӕрты куы батӕхой телӕн, уӕд бынмӕ тынг дзӕбӕх зыны урс фӕдыл, урс митыл. Мӕ афтӕмӕй телты сӕрмӕ слӕууыдыстӕм. Ма сабыргай, сабыргай, тынг сабыргай. Мӕнӕ къухӕй куыд сӕвзт ноджы сабырдӕр. Афтӕмӕй цӕмӕй телтӕ ма фесафӕм, зонын ӕй, телтӕ комы астӕу сӕвынц. Ӕмӕ телы сӕрмӕ ку нӕдӕр иуырдӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм нӕ сӕмбӕлдзӕн къӕдзӕхыл. Дон-дон бацыдыстӕм ӕмӕ федтам ӕй, автобус дӕр кӕм ахауди. Байдыдта нагӕй уынгӕг ком, адӕм сӕхӕдӕг кӕм дысты ӕви. Нӕ зындысты, фӕлӕ тынг ӕввахсдӕр куы бацыдыстӕм, уӕд фыццаг машинӕ разындис. Ӕмӕ адӕм йӕ алыварс нӕй. Машинӕ размӕ стыр афтӕ къуылдымгонд ис. Адон машинӕтӕн хъӕдын кузовотӕ чи уыдис, уыдон раппӕрстой, уыдон ссыгътой. Машинӕтӕ уыдысты нӕ сӕлхытӕй, сӕлхытӕ дӕр раппӕрстой иуылдӕр. Бирӕ машинӕтӕ уыдис. Мӕ иуылдӕр уыдысты нӕ сӕлхмӕ, нӕ кузовотӕй сӕ бон ссыгътой. Мӕ сын сузинаг ничуал уыдис мӕ. Кабинкаты бадтысты сӕ гъӕлмӕ кастысты, кӕд ныссӕлдысты бӕтчӕн хъӕумӕ. Афтӕмӕй сӕ баййӕфтам мӕ иу-дыууӕ сахатмӕ куы фӕдӕг, куыддӕр уже ныссылдаиккой. Чъребардги дӕр тынг зӕй тӕрсыдис. Мӕджы транспорт ницы цыдис. Афтӕ кӕд лӕппутӕ уырдыгӕй Цхинвалӕй ӕрцыдысты къухӕй ма бахызтысты. Кстати, парпот дӕр уым уыдис. Инал сровдыста, Иналы уый, уый зыхы ныхӕстӕй дӕр ын зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ адӕймаг 10 метрмӕ адӕймагы куы нӕ взара ӕмӕ афтӕмӕй чидӕр вертолетыл уыцы кӕмтты куы сбатӕхы, кӕсы, куыд фӕзӕгъынц мӕнӕ уырыссӕгтӕ, шаг вправо, шаг влево ӕмӕ банджӕфтӕ къӕзӕхыл. Дӕр сам вертолет ӕрбаввахсимӕ федтой, афтӕ рагӕппытӕ кодтой, ӕвзонг лӕппутӕ, нӕлгоймӕгтӕ рагӕппытӕ кодтой ӕмӕ цин кӕнынц, сӕ къухтӕ телынц, сылгоймӕгтӕ кӕлмӕрзӕнтӕй телынц мӕнӕ стӕм, мӕнӕ ӕмӕ кӕм ӕрбадын, уый нӕй. Фӕндаг, зӕй фӕндаг слӕгъз кодта. Ӕмӕ дзы кӕм рет кӕнун, ӕрбаком кӕнун вертолети гӕнӕн дзы нӕй. Стӕй уӕддӕр иу ран ссардтон ахӕм гыццыл мадзалзадис фӕндагы уӕлӕ, афтӕ фӕзгонд, гыццыл фӕзгонд. Ӕмӕ дзы вертолет нӕ бусади, фӕлӕ фӕстаг галиу сахъ чи у, хӕви хӕвспласат галервӕрдтон мӕ. Иннӕ вертолет ӕртӕ комы афтӕ ауыгъдӕй лӕууыдысты. Ӕмӕ уӕллаг винчи у, уый та къӕдзӕхмӕ афтӕмӕй иу рдӕг метр хъуыдис, афтӕмӕй йӕ тынгӕй баввахс кодтон, цӕмӕй адӕмӕн сисӕн уой. Бортинженерӕн загътон, командӕйы радтой зӕгъын, груз зӕхмӕ. Сылгоймӕгты мӕ сӕфтыдта вертолетмӕ. Мӕ хӕфсы командӕ скодтой мӕ кӕсын, цӕмӕй мох дӕр зӕй ма рыййафа. Уый уыди тынг опасный уымӕй ӕмӕ вертолеты хъӕлӕбойӕ ӕмӕ йӕ винты змӕлдӕй зайгӕнӕнимӕ фезмӕлдойт мӕ вертолет ныхгӕдтойт адӕмимӕ. Мӕ афтӕ рахиз тӕхӕгӕн загътон, ды зӕймӕ кӕс мӕ куыддӕр фезмӕла, афтӕ цӕмӕй вертолет хотя бы уый ӕппарун коммӕ, цӕмӕй уый уӕддӕр ма фӕуа зӕйбын. Ну, адӕм реййафджын ныр цы гӕнӕн ис. Афтӕмӕй лӕууӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тагъд-тагъд загътон едӕн мӕ механикӕн, бортинженерӕн. Мӕ мын афтӕ куы загъта командир вертолет ежагу. Мӕ немедленно сразу нӕ айстон коммӕ. Баззади ма дзы бирӕ, сӕ фылдӕр сӕ фылдӕр афтӕмӕ сирдӕг баззадис. Тӕккӕ ботахджынӕн. Ӕмӕ ӕххӕстдӕр ныфс уыдис, фӕлӕ рагмӕ-рагмӕ нӕ лӕгӕн нишол ныфс уыди лӕгӕн, ez vettent ботахти. Нӕ ныууагъта хӕрдтетӕ, алчидӕр уым бензин, бензин теттӕн рыппӕрстой дон. Ну хӕрд бирӕ, ну афтӕ куыд вӕййы парахат. Фыццаг тагъд куы кодтам мӕ сылгоймӕгты куы Ӕвӕрдтой вертолет лафта ма зулсаст ма кӕсынмӕ кӕй истой вертолетмӕ ма иу сылгоймаг нӕ комы вертолетмӕ лӕппутӕ фелвӕстой ме ддӕр баппӕрстой. Нӕ лӕппу нӕ куымдта чызг. Нӕ лӕппу нӕ куымдта. Кӕд итом ирвӕзӕм, уӕд иумӕ ничи азыдта дыккаг тохмӕ бакӕндзынӕн, уый. Ӕз болатмӕ буригына ныууадтӕн, фӕлтау мӕлӕтмӕ сауын иумӕ семӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уыди, фӕлӕ мӕм инол фӕстӕмӕ розылди. Уже ма боскъӕфтой, зайдожы ходгӕ дӕр нӕ фӕкодтон, боскъӕфтой мӕ лӕппутӕ мӕ мӕ вертолетмӕ боппӕрстой. Ма дзурдыгӕй мӕ хиппорынмӕ мӕ спосотрилтӕ ӕрчохстой, ӕз нисӕй тыххӕй уемӕ нотӕхджын. Мӕ мӕм инол розылдисты. Инол мӕм фӕстӕты розылди, мӕ мӕм офтӕ журы. Ӕрлӕвдом модом итка, модом нервничотка, ӕртӕккӕдом фӕстӕмӕ зӕрботӕхджынӕн, модом удун дӕр охӕсджынӕн. Просто олдом ходунӕн ӕххуыс кӕнӕн, хъомолдом фыдджогӕй дӕр ходунӕн боххуыс кӕнӕм. Масте ма бун болступар поптанстар. Солмана ботховун газаванадма дыккаг тох дӕр бакӕнун. Кӕй ныууагътам ӕвдун. Ӕмӕ дыккаг тох дӕр афтӕ ноджы ноджы взӕрдӕр, взӕрдӕр маддӕр уже уже мӕ фӕдмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт куыд базыдтон, дыккаг уже ничундӕр мын уыдис. Мӕ дыккаг курддӕр раластам, бортинженер дор сыхгӕдта мӕ мын загъта, командир все на борту. Ӕмӕ стӕхынмӕ куыд хъавон, афтӕмӕй кӕсын мӕ фӕндагыл ӕдӕр балидзы куыдз. Куыдз ӕрбалидзы вертолетмӕ, йӕ хъӕлӕбайы дӕр нӕ тӕрсы. Фӕцӕн уый дӕр тыхст уыдис хурмӕ ӕмӕ вертолетмӕ ӕрбалидзы. Ма хъуыды кодтон, зӕгъын сисӕм уый дӕр. Фӕлӕ куыдзы тыххӕй мӕнӕ куыд я не стал рисковать. Мӕн ӕм хӕрд уыдис иуылдӕр сӕ машинӕйы бын бавӕрдтон, йӕ алыварс ын сыхгӕдтон, сӕ мӕ йын уазал ма ӕмӕ сӕ мӕ уым ныууагътон, ӕддӕр уд у. Дыккаг бон Северный портал кӕй хуынц, уым дӕр заблокированный уыди. Военнослужащитӕй сӕфтӕ дӕр уыдис, зиӕнттӕ дӕр уыдис. Мӕ уыдон дӕр Буронмӕ значит, раластам я. Курсы шорхотсял. Охотлаг я хабӕрттӕ ӕрымысивылд. Ардӕм куы ныххӕццӕ дӕ, уым стӕр къӕзӕхмелаг хатофтӕ Ӕвнӕр сордта, чи ма баззад уыдонӕй. Уыцы фондз боны зӕйы фӕстиуӕгӕн фӕмард 56 адӕймаджы. Сӕ нымӕцы Людмилӕйы фыд дӕр. Йӕ мард ын маймӕ уаргӕ дӕр нал скодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чындзӕхсӕв алчидӕр розвӕлгъау сӕттӕ вӕййы, бӕгӕныйӕ дӕр кусӕрттагӕй дӕр алцыдӕр нын уыдис сӕттӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн нал бахъуыдысты, иуылдӕр бахорз сты зианы хабарӕн. Иналмӕ ахӕм хъайтардзинад равдисыны фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ каст ӕнахуыр цау. Бузныг ӕмӕ хорзӕхты бӕсты Инал райста карз ӕфхӕрд. Уӕд сӕ экстремалон уавӕрты Инал равдыста стыр лӕгдзинад ӕмӕ йын чи куыд саргъ кодта, уый та йын ӕппындӕр ницӕуыл дзурӕг уыд. Куы тахтыстӕм, уӕд ӕз бафарстон экипажы, Ванютӕй сыгъдзӕн уавӕрты тӕхӕм, уый ӕмӕ кӕд исчи отказ кӕны, уӕд нӕ фӕхъыг уыдзынӕн. Фӕлӕ цӕмӕй зонон, куыд у мӕ мӕ рахиз ӕрдгӕй тӕхӕг, уый ирон уыдис, мӕ бортинженер та уыдис уырыссаг. Ӕмӕ комкоммӕ зӕгъгӕ, хасы фыдбылызы уже куы фӕци, куы фӕци мӕ куы рбадтыстӕм, фӕстаг рейс куы рбадтыстӕм, уӕд мын уырыссаг афтӕ Инал Захарович, ты там рискуешь за свой народ. Ну, я-то почему должен рисковать в такой ситуации? Ӕмӕ хъыгагӕн нӕ зӕгъын, алкӕмӕн дӕр йӕ уӕрӕх иу. Ӕмӕ хай куы уже базӕмӕ куы ртахтыстӕм Бесланмӕ дыккаг бон, рапорт ныффыстам ацыди куыстӕй. Я там в такую ситуацию уже не смогу тӕхын. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, куы тахтӕн, куыд тӕхын, уый зонын. Вертолеты дӕр зонын, йӕ бон цы у, уый. Мӕнӕ куыд фӕзӕмбудӕн знание материальной части. Ӕмӕ кӕййонг мӕ бон у, хаййонг ӕрходжынӕн мӕ. Мӕ бон кӕм нӕ уым раздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Хафта уыди дыууӕ хатты раздӕхтӕн. Фӕлӕ ӕртыккаг хатт дӕр мӕ мӕ ныфс ахаста. Уымӕн мӕ уый куы базыдтон, адӕм хохӕн уавӕрты сты. Зӕнӕхсӕв куыд хъуамӕ бафынӕй уыйбӕрц адӕм куы ныццӕуой ӕхсӕвуат. Мӕ Хуыцауы фӕрцы афтӕ рауадис. Фӕлӕ хицауадмӕ кӕй нӕ бахъуыстон, уый та банымыгътой мӕ уый фӕстӕ. Хицауад нӕ ме мгусджытӕй чидӕртӕ. Мӕ Ростовмӕ фӕзырдтой, мӕ, дам, это, дам, куыд фӕзӕмбойдӕн, уый гӕнӕн нӕй, мӕ, дам, ахӕм уавӕрты ды адӕмы фервӕзын кодтой, мӕ, дам, зӕгъӕм, дам, исты ӕрцыдис, потом, да, много фӕзӕмбойдӕн, на долгие годы, говорит, мы тебя посадили. Вот. Фӕлӕ, дам, куыд фӕзӕмбойдӕн, побежденного не судят. Мӕ афтӕ рауагътой. Инспекциямӕ хосы хабарад уырдыгӕй ӕрбацыдис тел ӕмӕ кӕцы фыст уыдис экипаж Астаева вместе с командиром отстранить от полетов до выяснения обстоятельств. Ӕмӕ бон нӕ тӕхын, дыууӕ бон нӕ тӕхын, къуыри нӕ тӕхын. Ӕмӕ Хетагуров аэропортмӕ базыдтам афтӕ, кӕдӕмдӕр загъта, ардӕм тӕхын хъӕуы. Мӕн аэропорты хицау афтӕ оставив дам отстранен от полетов. Мадам, за что, мадам, за спасение людей на Транскаме. Мӕ Хетагуров Ростовмӕ не зыдта мӕ авиацийы управление хицауановтӕ немедленно прибыть сюда. Ме мрсыдис ӕмӕ начальник управлениемӕ приемный бадӕм, хъуамӕ бахизӕм. Мӕ, мӕ фӕрсы йӕхӕдӕг начальник управления. Смӕ дом нам сӕмӕ дзуры. Мӕ афтӕ скорее всего, зан, афтӕ, афтӕ зан. Я отстранен от полета. Мадам, за что я говорю? Мӕ уалынмӕ фӕзырдта. Бахызтыстӕм мӕ. Ныхӕсты фӕстӕ йын Хетагуров Я требую немедленно. Значит, что вы там будете делать? Как вы там будете делать? В авиации я, в вашей иерархии я ничего не понимаю. Но этот человек, чтобы завтра поднялся уже в воздух. Остаты Инал Ирыстон хӕйттыл никуы дих кодта. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстон блокадӕйы куы бакодта, уӕд сӕйраджыдӕр Иналмӕ уыд нӕ адӕмы скаст. Хатт иу боны мидӕг ӕртыгай хӕттыты дӕр тахт Цӕгатӕй Хуссармӕ. Вертолет висит. Уже взлетная шайба, он набирает обороты. Афтӕ исӕм, значит, вожай вӕрӕм. Не. И вот в это время начался обстрел. Ӕмӕ дын ӕй журӕм нӕхи састӕй сӕ федтон, хӕвдӕ журӕн точно под обстрелом, под минами. Инал вожай систа, ӕндӕр куыдаид, ныггаз кодтаид мӕ. Отахтаид. Я къухы исик кодта, ему надо было перелететь метров 400 фылдӕр. И все, спокойно мӕ базадаид. Фӕлӕ шалынмӕ сӕвӕрдтам последний ранение нӕ. Уӕдмӕ он висел вот так, висел. Сӕвӕрдта перегрузимӕ, уый никуы сыди. Се мбӕлохӕн грузимӕ никуы сыди. Постоянно сыди перегрузимӕ, постоянно нарушениемӕ сыдис. Фӕлӕ нын дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Иу ӕмӕ иннӕ ныууадджынӕ. Нӕ, уый тынг великий куыст бакодта. Иналы верттӕхӕг дыууӕ хатт Ирыстоны хуссар хай фӕцӕф, иу хатт та Чермены хъӕуы сӕрмӕ. Фӕлӕ та иу ахӕм уавӕрты дӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ. Стыр хайбавӕрд бахаста информацион блокадӕ атоныны къабазмӕ дӕр. Фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг журналисттӕ сӕйраджыдӕр Иналы фӕрцы хӕццӕ кодтой Хуссар Ирыстонмӕ. Легендарон тӕхджытӕ Цхуырбаты Сергей ӕмӕ Харитон дӕр уыдысты йӕ мадӕрвадӕлтӕ. Остъаты Алексий та йын фыдыфсымӕр бахӕссыд. Ахӕм легендӕтӕн Инал аккаг фӕдон у. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕй дис никӕмӕ фӕкаст Остъаты Иналы равдисгӕ хъӕбатырдзинад. Уымӕн ӕмӕ уый Иналӕн характерон миниуӕг у. Инал у ас, ӕмӕ Иналы тыххӕй ӕндӕр хуызон ахъуыды кӕнӕн дӕр нӕй. Дзӕвгар рӕстӕг рацыд уӕдӕй абонмӕ. Транскамы фӕндагыл уӕд Инал фервӕзын кодта 48 адӕймаджы. Нӕ, бирӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ Иналы равдисгӕ лӕгдзинады фӕрцы уыдонӕн ис кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Инал у мӕ дыккаг ирвӕзынгӕнӕг, мӕ сӕрд ирвӕзынгӕнӕг. Мӕ, мӕнӕн Инал мӕ сӕрд мын адарддӕр кодта. Ӕртӕ чызг мын и мӕнӕн абон. Борикимӕ сӕрӕн. Мӕ сӕрдӕй райгонд дӕн. 1993 азы Остъаты Инал тыхст уавӕрты бахауӕг адӕмӕй сӕрмагондӕй алкӕй тыххӕй дӕр удуӕлдай тох кодта ӕмӕ йын бантыст карз боныгъӕдыл дӕр фӕуӕлахиз уӕвын. Мӕ машинӕ аразинаг уыдис мӕ зӕрдхъӕу бакодтон машинӕтӕ кӕм аразынц, уырдӕммӕ. Ныззакъаз кодтон, сӕ хъуыди уыдӕттӕ мӕ ацыдтӕн мӕ фӕстӕмӕ кӕнынмӕ куы рбацыдӕхтӕн, уӕд сӕм хсадӕттӕн куысты тыххӕй. Мын афтӕ нӕ дам уыдзӕн, уый та куыд уыдзӕн сӕн мӕ дам. Ам дам иу адӕймаг ӕрбацыди мӕ дам ӕй куы базыдта, ӕви дам машинӕ бадтам, загъта, цы дам ӕй хъӕуы йӕ разӕггон мӕ дам бафыста мӕ дам ацыдис. Базан чи уыди, нӕ зонын, потом на дома зон, автодом загъта, хайдам ма зая фервӕзын кодта, ма дам ныцӕфсы машинӕ розыны куыннӕ хъуамӕ бафидон. Афтӕ хъуыддаг ус капечытыл нӕу, фӕлӕ вӕййын боди ӕхсызгон адӕймагӕн. Ныртӕккӕ Инал цӕры Ирыстоны цӕгат хайы. Арӕх руайы йӕ хъӕу Хъемултамӕ дӕр. Ис ын кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Инал арӕх хӕссы ацӕугӕ азты фӕстӕ дӕр йӕ цӕст йӕ рацӕугӕ цардвӕндагыл. Райгондӕй дзы баззайы, алкӕй бон нӕ бавӕййы ахӕм рӕсугъд цардвӕндагыл рацӕуын. Я передаю всем большие приветы. Еады Транскамы дӕр кӕй фервӕзын кодтон, мӕнӕ Цхинвалы дӕр кӕй ластон, Абхазия дӕр кӕй ластон, Зӕуджыхъӕу хӕсты дӕр кӕй. В общем, мӕ вертолетыл чидӕриддӕр уыдисы кӕнӕд шӕфӕй, кӕнӕд нӕви хӕстон тохт кодта, кӕнӕ иуылдӕр тынг цъус сӕ хъуыды кӕнын читӕ ӕвдыстой, фӕлӕ сын афтӕ телевиденийы фӕрцы дӕттын саламттӕ. Ӕмӕ сӕ макуы бахъуа ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ Ирыстон хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕд. Мах абон хъуамӕ бирӕ амондджындӕрӕй сӕрӕм. Ӕрмӕст сӕрыстӕм афтӕ сабыргай-сабыргай. Мы твазарым бойдӕнч набираем обороты, ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн сомбон Ирыстонӕн гӕр бирӕ фыдӕбӕттӕ баййӕфтам, хуссар дӕр ӕмӕ сӕгат дӕр. Ӕмӕ ерын та хъуамӕ амондджын сырд кӕнӕм. Фыдыуӕзӕг сӕрыстыр ӕмӕ буц у Остъаты Иналӕй, ӕмӕ йын лӕвӕрд дӕр уымӕн ӕрцыд, нӕ царды иууыл стырдӕр хорзӕх, адӕмы хорзӕх.